Ҫамрӑксен театрӗнче ҫӗнӗ спектакль. Куракансем халӗ Аван пулсан арӑма, усал пулсан арҫынна ятлӑ камит хаклама пултараҫҫӗ. Ӑна Пушкӑрт тата Тутар республикисен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Байрас Ибрагимов лартнӑ. Репетицинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Режиссер сӑмахӗпе, ҫакнашкал спектакль вӑл тахҫанах лартасшӑн пулнӑ. Ҫапла ҫамрӑксен театрне аслӑ ӑрӑва илӗртесшӗн. Камите Владимир Гуркинӑн «Кадриль» пьеси тӑрӑх лартнӑ. Постановка ялти пурнӑҫа сӑнлать. Кӳршӳ санран пур енӗпе те лайӑхрах пулсан мӗн тумалла? Упӑшки те санӑннинчен маттуртарах пулсан вара? Анчах ку чӑн та ҫаплах-ши? Мӗншӗн ҫын аллинчи челӗ ялан пысӑкрах пек туйӑнать? Шӑпах ҫакӑн пек ыйтусем ҫуралнӑ спектакле хатӗрлекенсен. Кулленхи пурнӑҫран йӑлӑхса ҫитнӗ икӗ кӳршӗ хӗрарӑмӗ ӑна тӗпрен улӑштарма шут тытаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе упӑшкисемпе ылмашӑнаҫҫӗ. Пуҫланать вара чӑн-чӑн ахӑр самана. Хам сӑнарпала ытти арҫынсене те хавхалантарасшӑн. Паянхи пурнӑҫра сӑмса усма юрамасть, яланах та кирек епле йывӑрлӑхран та ҫӗнтерсе малалла утмалла. Хӗвел ҫине пӑхса ӑшшӑн кулмалла, ҫумӑр ҫӑвать пулсан киленмелле. Саня Арефьев ялан хаваслӑ, шӳтлеме юратать. Виталий Сергеевшӑн ҫак роль чӑннипех те ҫывӑх. Тепӗр кӳршӗ сӑнарне Николай Звягинцева Николай Дмитриев калӑпланӑ. Унра чылайӑшӗ хӑйне палласа илме пултарӗ. Кирпӗчсене вырӑнне кайса хур. Атту пӗтӗм поселок умӗнче намӑса ярап иккӗри. Ман сӑнар пирки илес пулсан, вырӑсла каласан, первый парень на селе ӗнтӗ вӑл. Пур ҫӗре те ҫитме пултаракан арҫын. Ясар, япшар арҫын ӗнтӗ. Но ытларах ӗнтӗ, мӗнле калас, ун пек ҫынсем чӗлхепе. Ӗҫӗпе ҫук вӗсен, а чӗлхепе веҫех тӑваҫҫӗ вӗсем. Эп тӑвап, эп тӑвап тет. А хӑйсенчен капла пӑхсан хӑйсем ним те тӑваймаҫҫӗ. Вӗсем айкка тухаҫҫӗ чӑн-чӑн арҫынсем. А килте хӗрарӑмсенчен хӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫав пур вӗт-ха. Пурпӗрех хӗрарӑм ҫӳлти шайра. Кунта пӑхсассӑн та ҫапла вӗт-ха ку спектакльте хӗрарӑмсем арҫынсене тытса пурӑнаҫҫӗ. Камитри ӗҫ-пуҫ, паллах, лайӑхпа вӗҫленет. Арӑмӗсем упӑшкисем патне таврӑнаҫҫӗ, вӗсене каҫараҫҫӗ. Ку спектакль ҫӑмӑлттайсем пирки тесе калама пулать пулин те, унти ӗҫ-пуҫ куракана тарӑн шухӑша ямалла. Пурнӑҫра вот нумай чухне кӑштах эпир кӳренетпӗр те каҫарма пӗлместпӗр. Вот ҫакӑнта как раз ҫавна кӑтартать те автор вот каҫарма пӗлмелле пурнӑҫра. А вӑл ҫав питӗ йывӑр. Ҫавӑнта кӗрсе ларать те вӑл вара тата пысӑкланса, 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 пысӑкланса пырать. Вара вӑл хамӑра ӑҫта хумаллине те пӗлместпӗр. Ҫамрӑксен театрӗнче кукамит репертуарта тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнасса шанаҫҫӗ. Ӑна куракансем тепӗр хут чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче хаклама пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.